Und da ist auch Meeting is being recorded. Nein, Nein, Martin. ich frage Ja. Martin, wo Sie residieren, wo Sie arbeiten und ob das ist in Buenos Aires. Pregunta Carl Martín, a vos, ¿a dónde residís y a dónde trabajás si eso es en Buenos Aires? Es cerquita de Buenos Aires, una ciudad que se llama Olivos. Vivo cerca del presidente de la Nación, que le vamos a tener que mandar un libro de regalo de cultura dialógica, pero relativamente, ¿qué será? Del centro-centro será una hora del centro-centro, digamos, una cosa así, o menos en auto, un día normal, a lo mejor media hora en un día normal, del centro de la ciudad. O sea, afuera de la ciudad de Buenos Aires, pero relativamente cerca, digamos. A menos kilómetros que ustedes. Martin wohnt und arbeitet in Olivos, das ist ein Dorf, auch außerhalb der Stadt selber. Die Stadt ist sehr groß, die Stadt Buenos Aires, aber näher als wir hier in Maschwitz. Es ist in im nördlichen Teil und es sind so eine halbe Stunde, 40 Minuten zum Zentrum. Mhm. Und diesem Dorf Olivos, da ist auch das Haus, wo der Präsident wohnt. Und er sagt, es wäre sehr Hat er mal günstig, dem geschrieben, ja. Präsidenten ein Buch zu schicken. Von der dialogischen Kultur. Er wird dann der Nachfolger des Präsidenten wahrscheinlich. Ja. Puede llegar a ser, quién sabe, el que sigue al presidente con esta info. Vos. Bueno, ¿quieren arrancar? Porque en realidad ya son Wollt ihr anfangen? 11:05, 10:05, arranquemos y los que se vayan sumando se suman. Y decirle, bueno, que estoy muy contento de que hayan aceptado reunirse hoy para presentar lo que fue la excusa de la charla, la presentación del libro de Götz Werner, lo que acá lo titulamos Lo que nunca imaginé, que está ya disponible en nuestro site, y que eso sirvió y dio puntapié al inicio también de algo más profundo, que era cómo conocer lo que hizo Götz Werner, que él le dio como algo muy central en su biografía empresarial, llamado cultura dialógica, que bueno, que Carl justamente fue el creador de esa cultura dialógica y que debido al fallecimiento de Götz Werner recurría a Carl Martin para ver si él podía contarnos un poco sobre la visión de Götz Werner y hacer la introducción de la cultura dialógica. Hemos aprovechado que él tiene 2 libros sobre puntualmente anécdotas de Götz Werner y sobre la presentación de la cultura dialógica, que acá también hemos presentado, y lo hacemos como una trilogía, o pueden obtenerlo por separado o por los 3 juntos. Así que bueno, junto a él está Angélica, que es coautor de un libro sobre lo que era la parte filosófica de la cultura dialógica, así que muy agradecido. Úrsula, por un lado, va a ser la pivot de introducción y de desenlace de esta charla, y tenemos también el placer de contar a Alicia Frenkler, que nos va a ayudar un poco con algunas cosas puntuales que se nos ocurra en el medio del camino aportar. Así que bueno, bienvenidos a todos los que están y los que lo escuchen después en grabación, bienvenidos también para un poco introducir esto que para mí me llamó la atención. Veníamos apoyando muy fuertemente la sociocracia y nos pareció esto como un complemento ideal para ponerlo en el aire, ¿no? De ahí ver qué pasa. Así que bienvenidos a todos y gracias. Also, als erstes vielen Dank, Karl Martin. Ist es Ihnen recht, wenn ich Karl Martin sage und Angelika? Ja. Herzlichen Dank, dass Sie da sind. So fangen wir jetzt an. Die, wo sich dann noch dazu kommen dazu. Er tut unser Treffen
wie sagt man, aufnehmen. Also können dann vielleicht Leute später auch reinschauen. Es ist hier morgens, also ist es ein bisschen eine komische Zeit, damit viele Leute dabei sind. Morgen. Hier, hier ist Hier, es ja. Morgenzeit, da Morgen. arbeiten alle oder viele. Ja. Dann gut, er möchte dann diese 3 Bücher zeigen, die schon fertig sind. Und der Anfang war mit dem Buch von der Biografie von Herrn Götz Werner. Ja. Und da sie mit ihm gearbeitet haben und da er die dialogische Kultur in seiner Biografie, in seiner Unternehmungsbiografie, in seinem Leben angenommen hat, gut, geht es halt darum, hier in Argentinien hat Martin mit seiner Gruppe stark mit der Soziokratie gearbeitet oder daran Interesse und die dialogische Kultur hat hat er interessant gefunden und darum auch die Bücher übersetzt und verlegt und ja, die Idee ist, dass man das mal sichtbar macht, die dialogische Kultur und mal schauen, was dann passiert. Ja, vielen Dank. Das freut uns sehr, dass die dialogische Kultur auch so weit weg von dem Ursprung, aber eben doch nicht ganz weit weg, denn es ist ja eine ganz allgemeine Kulturaufgabe und Zivilisationsaufgabe, die damit verbunden ist. Ziemlich allgemein würde ich sagen, viel weniger speziell, als es scheinen mag auf den ersten Blick. Und es freut mich und uns, darf ich wohl sagen, sehr, dass das Interesse findet bei Ihnen. Bueno, ante todo, muchas gracias. Que desde tan lejos desde tan lejos de su origen tenga interés en la cultura dialógica. Y por otro lado, bueno, tan lejos, pero en definitiva es una tarea de la civilización y de la cultura ocuparse de esto. Así que, bueno, aquí estamos. Yo quería hacerle una consulta a Carl cuando yo entendí en el libro que Gott Werner lo descubre en un seminario que estaba haciendo Carl y le encantó el concepto y lo llevó a la empresa. ¿Cómo fue? ¿Cómo surgió a partir de ese encuentro casual para futuro que termina siendo el libro de Gott Werner? Y bueno, que después nos haga una introducción ya por sí de lo que es la cultura dialógica y los principios y todo lo que puede aportar ahora, ¿no? Martin möchte Sie fragen, Karl Martin, wie das war, sofern er verstanden hat, am Buch vom Herrn Werner, haben Sie sich sozusagen zufällig in einem Seminar, den Sie gegeben haben, kennengelernt. Und das hat den Herrn Werner sehr interessiert und so hat er das auch, die dialogische Kultur angenommen, sozusagen. Und er wollte ein bisschen wissen, wie das so war. Und dann, wenn Sie dann möchten, dann die dialogische Kultur kurz einführen. Also ganz zufällig war es nicht, dass wir uns getroffen haben, sondern es wurde vermittelt von einem gemeinsamen Bekannten oder Freund von uns, Benediktus Hardorp. Der ist Steuerberater und wie kann man noch sagen? Wirtschaftsprüfer von Beruf, sitzt in Heidelberg, saß in Heidelberg damals, ist jetzt auch gestorben längst. Und der hatte Kontakt mit Götz Werner und auch mit mir. Und der fand eines Tages, wir müssten da mal uns kennenlernen. Es gab dann einen gemeinsamen Arbeitskreis, wozu er
beide Seiten eingeladen hat. Das war dann ganz schön. Und schließlich hat er dafür gesorgt, dass wir uns auch kennenlernten. Er hat dafür gesorgt, dass Götz Werner und seine zweite Frau, also die jetzt auch seine Frau war bis zum Schluss, uns eingeladen hat in ihr Haus, in ihre Wohnung in Karlsruhe. Uns, das ist ein Kollege von mir, Thomas Krach, der auch an dieser ganzen Sache beteiligt war, und mich. Und da haben wir uns kennengelernt und da haben wir uns auch gleich sehr gut verstanden. Götz Werner ist ein ganz anderer Typ als ich. Der ist Sportler. Der ist deutscher Meister im Rudern. Jugendmeister, deutscher Jugendmeister im Rudern gewesen. Das hätte mir nicht passieren können. Ich bin nicht so sportlich. Aber Götz Werner war ein richtiger Sportler. Und ja, dass wir uns dann ganz gut verstanden haben, das lag auch schon an der Unterschiedlichkeit, denke ich. Bueno, tan casual no fue el encuentro con Götz Werner, un amigo en común, Thomas Hartorf, no recuerdo bien el apellido al haberlo leído, los contactó. Es un hombre que es ya fallecido ahora también, auditor, economista, auditor, y los invitó a un grupo de trabajo y y se ocupó de ponerlos en contacto y Götz Werner y su esposa, la que fue su esposa hasta que partió, lo invitaron a Karl Martin y a Thomas Kracht, un colega Ja. de él, a su casa. Y bueno, enseguida se entendieron muy bien, siendo que eran personalidades muy diversas. Götz Werner era un tipo deportista, fue campeón alemán en remo, y bueno, y Karl Martin no lo es para nada, y dice Karl Martin que, bueno, que tal vez eso, que hayan sido tan diferentes, es lo que los atrajo. Ja, wir haben auch nicht gesagt, so, jetzt machen wir was zusammen. Wir haben einfach mal geschaut, was jetzt passiert. Er hatte bestimmte Vorstellungen und ich hatte dann auch welche. Seine waren die, er führt ja ein großes Unternehmen, DM Drogeriemarkt, heute ein internationaler Konzern. Damals war es noch auf Deutschland und Österreich beschränkt, mit aber schon ein paar hundert Filialen, heute sind es ein paar tausend. Und er hatte im Sinn, weil er auch merkte bei seinen Mitarbeitern, je mehr das würden, desto schwieriger würde es eigentlich sein, da ordentlich zu arbeiten. Es ist ja gemeinhin so, das kennen wir alle, wenn der Laden groß wird, wenn da viele drin sind, die mitarbeiten, dann macht man Regeln, dann macht man Verfahrensweisen, dann macht man Vorschriften. Und das hat Götz Werner von Anfang an nicht gewollt, sondern er hat sich gefragt, wie kriege ich die Menschen zur Zusammenarbeit nicht dadurch, dass sie von sich was abgeben, von ihrer Persönlichkeit was abgeben und dafür nach Regeln verfahren, sondern dadurch, dass sie ihre Persönlichkeit einbringen können. Das war sehr, sehr ungewöhnlich. Das haben auch seine Leute nicht gleich verstanden, aber sie haben es verstanden. Schlussendlich haben sie es verstanden und waren sehr begeistert. Und jetzt war aber immer noch die Frage, wie macht man es denn? Wie arbeitet man denn dann so zusammen? Und da hat er eben auf einer ganz anderen Schiene uns kennengelernt gehabt. Er hat auch nicht gesagt, dass das in seinem Unternehmen die große Fragestellung war. Er hat Seminare von uns besucht, wo die Frage war,
wie arbeitet man zusammen in der heutigen Zeit? Die heutige Zeit hat da immer damals eine große Rolle gespielt, die äußeren Bedingungen, inneren Bedingungen. Und äh, dann schließlich hat er, ohne es deutlich zu sagen, darauf abgehoben, dass Kracht und ich eingeladen wurden in seine Firma, um dort mit den Führungskräften zu arbeiten. Das war zunächst so, dass wir in Führungskräfte, das waren so 80 Menschen damals, heute sind es viel, viel mehr, es waren so 80 Menschen, die er alle Vierteljahr ungefähr versammelt hat zu einem Management-Tag, an dem er natürlich auch teilgenommen hat. Und da hat er uns mal sozusagen lanciert, dass wir einen Vortrag da halten. Kracht ein und ich ein. Wir hatten beide nicht den Eindruck, dass wir diese Menschen da beeindrucken konnten mit dem, was wir dazu zu sagen hatten. Wir hatten ja auch keinerlei Berufserfahrung im Wirtschaftsleben. Und das hat ihn aber überhaupt nicht abgeschreckt, sondern er hat dann dafür gesorgt, dass wir uns noch besser kennenlernen, seine Leute und uns. Und schließlich hat es da auch gefunkt. Und die haben sehr, sehr gerne bei uns, mit uns zusammen diese Unternehmenskultur ausgearbeitet. Ja, vielleicht kann man gerade das nochmal besonders hervorheben, dass Herr Werner sich eben jetzt an uns hier in Heidelberg gewandt hatte, ohne dass wir bisher mit Unternehmen gearbeitet hatten. Also er hatte ja gerade an uns ein Interesse, weil wir eine besondere Art hatten, wie wir mit Fragen des menschlichen Handelns, des Miteinander Umgehens hatten, aber gar nicht spezifisch auf Wirtschaftsbereich bezogen. Ja. Und trotzdem hat sich Werner gerade an uns gewandt. Das fand ich schon was Besonderes. Ja? Sie muss erstmal übersetzen jetzt. Bueno, disculpen, digo, esto lo digo yo, ¿no? El largor, pero era toda una descripción muy bella de bueno, de cuando comienzan a trabajar juntos, bueno, no dijeron, bueno, vamos a hacer esto. Me refiero a Götz Werner y a Karl Martin con su colega, el señor Kracht. Sino, veamos. Y bueno, Götz Werner tenía unas determinadas ideas. La empresa de él, DM, que significa mercado de droguería, en Alemania es como nosotros no tenemos ese tipo de comercio acá, es como un lugar, como si fuera acá una dietética, pero no lo es. Digamos, se venden hierbas y productos naturales y productos de perfumería. O sea, está relacionado como con el bienestar y la salud interna y corporal, natural, o sea, no hay productos de farmacia, ¿no? Estos son las droguerías. Esto es muy común en Alemania. En ese momento, DM, la empresa de Götz Werner, ya era grande, tenía unos cientos de sucursales. Hoy en día son miles. Bueno, ¿qué sucede cuando una empresa es grande? Bueno, se empieza a ser difícil de manejar y de colaborar entre los que trabajan ahí. Y bueno, en general lo que se hace es empezar a poner reglas, condiciones, eh, mecanismos para el trabajo en conjunto. Y bueno, esto es lo usual en el mundo empresarial. Pero bueno, Götz Werner justamente eso es lo que él no quería. Entonces, él quería que haya una colaboración entre el personal, pero que no sea como es lo
común, que es a través de reglas, estatutos y directivas, donde la personalidad se tiene que dejar de lado para responder a esas reglas, sino que la personalidad de los empleados sea la que está presente, no la que se deja. Esto era difícil de entender para sus empleados también, ¿no? Para la gente que trabajaba con él. Pero bueno, lo fueron entendiendo. ¿Y cómo es que fue? Empezaron a participar tanto Götz Werner como los empleados ejecutivos, digamos, en seminarios que daban Karl Martin y Thomas Kracht. Y estos seminarios era justamente, bueno, cómo trabajar en los tiempos presentes y no ya como era antes. Entonces empezó a ir a los seminarios, Götz Werner, y después, sin hacer demasiada alaraca, los invitó a ellos, a Karl Martin y a Thomas Kracht, a sus empresas, a empezar a trabajar, pero sin decir demasiado, este hombre viene acá a enseñarles no sé qué ni no sé cuánto, simplemente como una inmersión. Y un día él dijo, bueno, ¿por qué no dan una charla eh, sobre el tema que ustedes trabajan? Em, y bueno, la verdad es que Karl Martin y su colega no creían impresionar demasiado a la gente porque, bueno, era algo muy distinto. Eh, pero bueno, que Serna no le importó que sea algo así un poco estrambólico, digamos, em, y quería que las ideas de cultura empresarial em, de Karl Martin, de la cultura dialógica, lleguen. Y aún más hay de particular de la visión de Götz Werner, que es que ellos no trabajaban con empresas, no era para empresas lo que se estaba desarrollando, sino que tenía que ver con inquietudes y con mejorar las acciones humanas en el mundo. No necesariamente, no abocadas a lo comercial, ¿no? Sin embargo, bueno, así fue. So schön. Vielleicht zusammenfassend könnte man sagen, während in den ganzen Führungs- und Management-Theorien der Gegenwart es eigentlich darauf ankommt, dass die Einzelnen von ihrer Persönlichkeit nur bestimmte Dinge beibehalten und forcieren, Gefühle und sowas eher nicht, dafür bestimmte logische Lehren, die abprüfbar sind, die wasserdicht sind, wie man auf Deutsch auch gerne sagt, und sich auf die konzentriert, war es bei Götz Werner, und das hat ihn eben mit uns auch dann in Verbindung gebracht, ganz anders, nämlich wir versuchten möglichst viel von der menschlichen Persönlichkeit mitzunehmen in den Berufsalltag. Beruf hieß bis dahin sehr weitgehend, wir lassen alles Menschliche raus. Dafür ist der Feierabend da. Der Feierabend hat aber auch dann nur bewirkt, dass die Leute in großem Maße sich von sich selbst distanzieren mussten, um überhaupt im Beruf leben zu können. Und das haben wir umgedreht, ohne das so genau zu wissen, dass das eine Umdrehung gegenüber dem Üblichen ist. Aber wir haben uns positiv die Aufgabe gesetzt und Götz Werner hat dem zugestimmt und hat sie verstärkt. Wie lebt man als Mensch
als möglichst vollständiger Mensch, auch im Beruf. Das ist für viele bis heute ein Gräuel. Die springen da zum Fenster raus, wenn man sowas sagt. Aber es zeigt sich mehr und mehr, dass es anders gar nicht geht. Und dass es dann auch keiner Zwangsmittel bedarf, um irgendetwas durchzusetzen. Da hat es sehr, sehr schöne Erfahrungen auch mit den Mitarbeitern von BM gegeben. Bis dahin tue ich mal, ja? Bis dahin mal, ja. Bis dahin mal. Das Mikrofon. Danke. Perdón. En estos momentos, en esos momentos, las teorías de liderazgo, de, de manejo del personal, ¿no? Y de cómo llevar adelante una empresa, eran, requerían que solo las cosas de la personalidad de los empleados que estén relacionados con la lógica, que sean medibles y comprobables, ¿no? Sus conocimientos lógicos y comprobables, esas eran las que se llevan, las que se introducen en la tarea laboral, en el oficio, en la profesión. Bueno, entonces que la personalidad desde el lado humano, desde el lado del sentir de este empleado, eso no tenía ninguna importancia en las teorías del liderazgo, de cómo se lleva adelante. Y se consideraba que esa parte humana, es la que uno vive cuando termina el trabajo. Después de las 5, por decir, uno hace su vida y hace lo que le gusta y lo que quiere y desarrolla sus otras partes. O sea que directamente lo humano se sacaba del trabajo. Con lo cual, los empleados, como seres humanos, se distancian de sí mismos, quedan distanciados de su propio ser. Y bueno, y esto fue lo que ellos dieron vuelta. Y es cómo vive la idea, el objetivo, el centro de la cuestión, es cómo vive un ser humano en su profesión y cómo es ser humano desarrollando, viviendo su profesión. Y, y la verdad es que se demuestra que es la única manera viable, que uno esté entero trabajando. Gut. Danke. Also ich bin bis dahin gegangen, eben dieser große Unterschied, das Sie gebracht haben damals, dass der Mensch, wie der Mensch in seiner Arbeit lebt als Mensch. Da habe ich Sie dann unterbrochen. Muss ich mich von einem Teil meiner Persönlichkeit trennen, um erfolgreich arbeiten zu können. Das ist vollständig bejaht worden damals. Heute ist es etwas anders, auch sonst. Aber es gibt noch Menschen genug und Theorien genug, die das so sehen. Man muss irgendeiner bestimmten Lehre folgen, die hat Ziele, die ist abgeprüft, die ist erfolgreich, die ist eine Garantie zum Erfolg. Und das haben wir nie vertreten und das hat auch Götz Werner nie vertreten. Und dadurch haben wir uns da gefunden. Er auf der praktischen Seite seiner Unternehmensführung und wir auf der mehr von der gedanklichen Seite her kommt. Ich hatte, weil Sie es vorhin erwähnt haben, ich hatte vorher auch schon Kurse gemacht für Erwachsene, aber für Wissenschaftler, für Studenten, für Interessierte
Erwachsene in der Volkshochschule, aber nicht für Berufstätige. Und das war eine besondere Herausforderung. Da haben wir uns auch sehr angestrengt, dass wir deren Bedürfnisse gut treffen. Da haben wir auch viel gelernt dabei. Während Götz Werner war ein Es que mal. Erstmal Em, pausieren. entonces, bueno, em, esto era lo esencial, que no me tengo que separar de una parte de mí para poder trabajar y ser exitoso en mi trabajo, que sería eh, el concepto convencional, o sea, lo contrario sería el éxito, el criterio convencional para tener éxito en el trabajo es que uno responda a determinadas convenciones, justamente, valga la redundancia. Y bueno, la propuesta de ellos y el deseo de Kurt Werner era que no tener que separarse de una parte de la propia personalidad. Entonces, Götz Werner tenía una conexión y un sentido en la práctica de esto porque tenía una empresa y Karl Martin y su asociación eh, era un desarrollo desde lo pensado de cómo sería esto, un desarrollo teórico. Que ellos sí habían dado cursos a diferentes adultos interesados de cómo relacionarse de otra manera en escuelas superiores, diversas asociaciones de adultos, pero bueno, nunca en algo, en lo comercial. Así que fue como un gran desafío cuando Kurt Werner dice, no, pero nosotros coincidimos y quiero que lo apliques, quiero que hagamos algo para que lo entendamos y podamos actuar diferente. Así que para ellos fue un gran desafío presentar estas teorías en una empresa. Ya. erstaunlich war für uns damals, wie diese arbeitenden Menschen auf das Ungewohnte, das wir da zweifellos gebracht haben, zunächst eingehen konnten. Und das war überraschend, dass das der Fall war. Wir haben uns natürlich Mühe gegeben, verständlich zu sprechen, aber die Gedanken selbst sind ja sehr gehaltvoll und nicht nur formal. Und wir haben versucht, das mit diesen Menschen da zu teilen und kriegten schon sehr bald den Response, dass sie es verstanden haben. So sagte einmal eine Frau, eine ältere Frau aus Bayern, die war die Gattin eines Polizeimeisters im Zivilberuf gewesen. Die sagte plötzlich nach so einem Seminar, wenn ich das gewusst hätte, dann hätte ich mich von meinem Mann nicht scheiden lassen müssen. Das hat uns tief beeindruckt, weil wir natürlich über Scheidung und so etwas nie gesprochen hatten. Aber die hat was gemerkt. Und so gab es deutlich auch Zeichen davon, dass das angekommen war. Das hat uns bestärkt in dem Versuch, auf der Schiene weiterzumachen. Denn das war vielleicht so eine gemeinsame Ausgangslage von Götz Werner und uns. Was ich mache, was ich tue, muss ich von mir aus tun. Nicht, weil es vorgeschrieben ist oder weil ich dran glaube oder weil es praktisch nützlich sein mag, dran zu glauben, sondern weil ich es von mir aus tue. Und das haben die Menschen sehr gut verstanden. Sehr gut. Ach, wie schön. Es ist sehr beeindruckend. Es hat mir gerade Hühnerhaut gegeben. Bueno,
este seminario que dimos entonces a los trabajadores de DM, a los trabajadores, digamos, ejecutivos en ese momento, ¿no? Los que más responsables, eh, fue muy sorprendente porque los trabajadores conectaron con eso que les estábamos diciendo, que era tan diferente, desconocido conceptualmente. Y claro que nos esforzamos en usar un lenguaje comprensible, porque bueno, él tenía mucho contenido esta teoría, ¿no? Un contenido muy profundo. Entonces, nos esforzamos, pero aunque era algo que era como si fuera en otro idioma, los participantes lo captaron. Y, y nos dimos cuenta que lo comprendieron. Y hay un pequeño relato de esa respuesta de una mujer ya adulta mayor que había sido esposa de un policía y que después de un seminario o después del seminario les dice, si yo hubiera sabido esto, no me hubiera tenido que separar de mi esposo. Y ellos se quedaron impactados porque nunca habían hablado de temas, digamos, en este sentido, de divorcios. Eh, pero bueno, la comprensión de la propuesta, la mujer la entendió de tal manera que vio que este hombre que era policía, bueno, seguramente estaría imbuido en su tarea, ¿no? Y bueno, la demostración de que lo comprendió es que dijo, si lo hubiera sabido, no me hubiera separado, con lo cual eh, esto a ellos los fortaleció muchísimo, ¿no? Para seguir en este camino de esto que parecía tan difícil, diferente, eh, difícil por lo diferente, bueno, que se podía seguir por ese camino y que realmente lo que importa es que lo que hago, lo hago desde mí y no porque me lo dicen, porque es una creencia que tengo que seguir, porque así son las condiciones, las reglas, sino que es desde mí. Perdón Ya. que, ¿Sí? Úrsula, perdóname que me interrumpa por decirle, porque las personas están como ansiosas de escuchar más Ajá. los principios y cómo parte la cultura dialógica y en qué consiste, digamos, que él pueda reflexionar sobre de cómo parte y cuáles son los principios más importantes, como para este primer encuentro tengamos nociones de como un paraguas de lo que es la cultura dialógica, ¿no? Ähm, Martin sagt, dass, ob Sie könnten bitte uns in diesem ersten Treffen eine, ein bisschen erklären, welche die Grundsätze der dialogischen Kultur sind, damit die Leute, die hier dabei sind, sich das mitnehmen können und damit zu arbeiten, worum sich die dialogische Kultur handelt. Ja, das kann ich gerne mal anfangen. Insgesamt Einstiegsfrage ist für fast jeden Menschen, wenn er irgendwo tätig sein will, hier bin ich und da sind die anderen und wie stehen wir dazu? Was haben wir für ein Verhältnis zu dieser Umwelt? Und da hat sich herausgestellt, diese Frage haben wir uns auch gestellt, da hat sich herausgestellt, wir haben vor allen Dingen ein vierfaches Verhältnis zu der Umwelt, zu der Welt, in der wir leben. Nämlich wir haben es zu tun mit Menschen. Und das erfordert eine besondere Achtung, Beobachtung, Rücksichtnahme auch auf die Menschen. Und das ist der erste oder das ist einer der
dialogischen Prozesse. Wir haben ja die Anschauung, die wir dann versucht haben zu leben, nicht in Maßnahmen oder in Prinzipien aufgeteilt, sondern in Prozesse. Das heißt, da geht was vor. Was geht da vor? Dieser erste Prozess heißt individuelle Begegnung, das heißt Begegnung des Menschen von Mensch zu Mensch, nicht des Vorgesetzten zum Untergebenen, nicht des Chefs zum Lehrling, sondern von Mensch zu Mensch. Das ist bereits eine Herausforderung in einem Wirtschaftsunternehmen, aber auch in anderen Arbeitsverhältnissen, denn da hat man erstmal ein Verhältnis zu dem anderen als dem, nach dem Beruf, den er ausfüllt. Das gibt's ja auch, das muss man auch bedenken. Aber wir haben versucht, an den Anfang zu stellen, das Verhältnis von Mensch zu Mensch. Das lässt sich jetzt beliebig erweitern. Ich sag mal weiter. Das Zweite, Moment, dem ich wir- gehe mal von 1 zu 1, wenn es Ihnen recht ist. Erstmal das Ja. erste. Ja? ja, Okay. ja, das dauert lange, wenn ich das weiter, wenn ich da Aber weitermache. die vier Punkte, die 4 Prozesse, wenn ich die Ich wollte jetzt zum zweiten kommen. eben, ich wollte jetzt das erste Mal übersetzen. Dass Sie nicht zu Zum viel auf einmal Gell? übersetzen. Das Die erste Übersetzung. und so, dann das zweite. ¿Gell? Okay. Bueno, entonces, en un encuentro humano donde se quiere hacer algo, en un encuentro de personas, voy a decir, más bien, donde se quiere hacer algo, bueno, la pregunta para hacer algo en conjunto, en colaboración, inicial es, bueno, acá estoy yo y acá están los otros. Y ahí están los otros. ¿Qué relación tenemos entre nosotros? ¿Cómo nos vamos a relacionar? Entonces, según la cultura dialógica, para la cultura dialógica, para esta forma de ver la vida y el ser humano, hay cuatro partes. Y estas 4 partes no serían principios, como suele ser, con saber las 4 reglas, los 4 principios de este modo, sino que ellos los llaman procesos. ¿Por qué? Porque en un proceso algo sucede, algo pasa, algo se procesa, hay un movimiento, no así en unas reglas establecidas. Entonces, por empezar, al ser humanos los que se están relacionando, hay un respeto y tener en cuenta al otro, a este semejante, a este otro humano con dignidad, con honorabilidad. Y en este encuentro, estas partes, estos seres son individuos. La relación es de un individuo con otro individuo, no de un jefe con un subordinado o todas las categorías que conocemos de relacionarnos los seres humanos, de las relaciones humanas, sino un individuo con otro individuo, desde el lugar de ese respeto y consideración del otro. Entonces son 4 procesos. Este es el primero, de tener en cuenta de que son individuos con su individualidad los que se están relacionando, los que se van a relacionar. Entonces yo le pedí que corte antes porque iba a seguir, te dije, bueno, voy haciendo son 4 partes. Esta es la primera, ahora vamos con la segunda. Ja, gut. Noch ein Nachsatz zur Begegnung. Da spielt eine ganz große Rolle in der individuellen Begegnung die Achtung vor dem anderen Menschen und die Menschenwürde. Ja.
Todavía un agregado a esto que es en este Ja. encuentro de individuos juega un rol esencial el respeto y el encuentro honorable y digno con ese otro. Ya. Und O dann sea, gibt y es que es un einen, encuentro, ¿no? Perdón, yo le digo, y que es un encuentro con el otro, ¿no? Debe ser, esta palabra es importante, encuentro. Ja, Entschuldigung. Ja, dann jetzt bin gibt ich. es ein zweites Verhältnis zur Welt, einen zweiten dialogischen Prozess, wie wir sagen. Der heißt bei uns Transparenz. Das ist mein Verhältnis zu den ganzen Sachfragen, zu den Tatsachen, zu den nichtmenschlichen, nicht persönlichen Tatsachen, mit denen ich es zu tun habe. Das ist auch ein sehr, sehr weites Feld. Und hier spielt eine große Rolle das Urteilsvermögen. Wenn man in diesem Transparenzprozess etwas besonders pflegen will, natürlich auch die Aufmerksamkeit, dass man alles mitbekommt, was da geschieht, aber dann das Urteilsvermögen, dass man zwischen Meinung und Urteil sauber unterscheidet. El segundo proceso dialógico es lo que ellos llaman la transparencia, referida a los procesos no personales, sino a los hechos, a todas las cosas que son hechos concretos. Y ahí juega un rol muy importante la capacidad de diferenciar y de tener un buen juicio y de diferenciar lo que son las opiniones, de lo que es la opinión, de lo que son los hechos. Ja, Das ist also ein sehr, sehr weites Feld, diese ganzen Sachfragen. Aber sie sind beim Handeln im Leben und im Beruf vielleicht nicht mal das Entscheidende, sondern es gibt einen dritten Bereich der Wirklichkeit, das ist die Zukunft. Ja, jetzt könnte man natürlich sagen, was geht mich die Zukunft an? Ich bin doch froh, ich verstehe die Gegenwart. Aber das Handeln gerade im Beruf, im Berufsalltag, das geht immer auf die Zukunft. Ich mache heute etwas, damit morgen etwas gelingt, morgen etwas geschieht. Also dieses Zukunftsfeld ist was völlig anderes als die Gegenwartstatsachen, die ich kennen kann, kennen muss, anwenden muss, beiziehen muss. Das Zukunftsfeld ist etwas ganz anderes. Wie komme ich von der Gegenwart in die Zukunft? Das ist aber die tägliche Frage jedes handelnden Menschen. Man trifft sich ja auch, wenn man sich trifft, zu einer Besprechung nicht deswegen, um sich auszutauschen, wie schön es doch wieder unter uns ist. Das macht man auch, das nennt man dann Weihnachtsfeier. Sondern man trifft sich in Meetings, um über die nächste oder übernächste oder die ferne Zukunft zu beraten. Diesen Prozess nennen wir also Beratung. Der handelt von der Zukunft. Jetzt gibt es natürlich ganz verschiedene Möglichkeiten, in die Zukunft zu kommen. Wenn ich in einem Laden Verkäufer bin, und wir hatten es ja eben mit so großen Drogerieläden zu tun, da im ersten Moment,
dann ist zum Beispiel die Frage, wenn das Regal leer gekauft ist, wenn da eine Lücke ist, was passiert denn dann? Ja, dann fülle ich auf. Das heißt, ich restituiere genau dasselbe. Die Zukunft des gegenwärtigen leeren Regals ist genau dasselbe, was aus der Vergangenheit kommt. Aber damit kommt man nicht überall durch, dass man restituiert. Man muss ja jetzt auch in die Zukunft gehen. Was fordert die Situation von morgen, von mir heute? Das ist eine Frage, die sich jeder verantwortliche Geschäftsmann stellt, aber auch nicht nur Geschäftsmann, sondern in jeder Organisation spielt das eine große Rolle. Was fordert die Zukunft? Früher glaubte man dazu, Methoden finden zu können. Aber das ist in den letzten 20 Jahren gründlich geschwunden. Es gibt keine Methode mehr, mit der man in die Zukunft gehen kann. Denn die Zukunft ist unberechenbar geworden. Nicht nur in unserem Zusammenleben überhaupt, sondern auch in unserem Geschäftsleben. Wir können das festmachen an der Tatsache, dass einmal der Kalte Krieg, der sogenannte Kalte Krieg zu Ende ging. Ich weiß nicht, ob das ein Ausdruck ist, der in Argentinien eine Rolle spielte. Der Kalte Krieg zwischen Sowjetunion und NATO. Mhm. Ja, ja, Der, doch, doch. der ging zugrunde. Also solange der bestand und man sich mit Atomwaffen gegenseitig bedrohen konnte, war ja vollkommener Friede. Wir haben nie in einem so langen friedlichen Zeitalter gelebt wie im Kalten Krieg. Das muss man sagen. Und jetzt, Ende des 20. Jahrhunderts, des 20. Jahrhunderts, hat er aufgehört, der Kalte Krieg. Und jetzt wurde es unberechenbar. Jetzt zerfiel die Welt in lauter Ungereimtheiten. Nicht nur die militärische Welt, die sowieso, sondern auch die übliche Welt. Und zum Beispiel in der Managementlehre spricht man von Eigenschaften, von 4 Eigenschaften, die jetzt das Leben schwer machen. Das ist Volatility, also alles ist im Fluss, alles bewegt sich. Das ist Uncertainty, alles ist unsicher, man hat nirgendwo mehr Sicherheit. Das ist Complexity. Complexity. Es ist alles Und das miteinander. erste, Entschuldigung, das erste? Volatility, Flüchtigkeit. Volatility. Ah, Volatility, ja. Volatilität, Flüchtigkeit. Ja. Uncertainty. Uncertainty, Unsicherheit. Ja. Complexity. Das ist Komplexität, das ist mehr als Kompliziertheit. Das heißt nämlich, also ein komplexes Knäuel ist so, wenn man an einer Stelle zieht, geht es ganz woanders los. Also man kann die Folgen nicht abschätzen in der Complexity. Und dann, wie heißt das letzte? Ambiguity. Also Ambiguität. Ambiguität. Ja. Zweideutigkeit. Das heißt, ja. Es sieht so aus und es ist was ganz anderes. Ich finde, das ist eine tolle Entdeckung, die ist beim amerikanischen Militär gemacht worden, dass unsere Welt seit damals endgültig aus diesen Eigenschaften besteht. Und jetzt sind ja auch die ganzen Managementlehren da ins Wanken gekommen. Wie kann man denn mit Entschuldigung. Ich mache mal ein bisschen, weil wir haben jetzt viel. Ja.
Ja, ganz gut. damit die Leute das auch hören können. Ja, Weil ich bin ganz bei der Sache. Ja. Die, ja, die sind ganz gespannt. Bueno, la tuve que frenar porque, claro, es tan fascinante y tan intenso y complejo. Y bueno, voy a continuar así. Escuchan ustedes. Bueno, el tercer proceso dialógico es en relación al futuro. El futuro, bueno, el actuar, las acciones en lo laboral siempre van al futuro. Lo que hago hoy siempre tiene que ver con algo que uno quiere que suceda mañana. Eh, bueno, ¿cómo hago para ir desde el presente al futuro? Como sea, yo estoy hablando así en primera persona, me resulta más fácil, no sé si les parece bien. ¿Cómo se va del presente al futuro? Esa es la pregunta, ¿no? Porque, ok, si el futuro es el tercer proceso importante en la cultura dialógica, es el cómo se va el futuro. Entonces, cuando se hacen las reuniones en las empresas, los encuentros no son para intercambiar eh, cosas de la vida, para eso tienen la cena navideña. Se encuentran para pensar y ponerse de acuerdo sobre el futuro. ¿Qué acción tomar para el futuro? Entonces, por ejemplo, ante un ejemplo simple, está el negocio, la droguería, y hay una góndola, una estantería que está vacía. Ese es el presente. Entonces voy y lleno la estantería, ¿verdad? Bueno, bien, ok, es algo que viene del pasado, está se vació, en el presente está vacía, la lleno, listo, es la acción que tome para el futuro. Pero no todas las acciones para el futuro se pueden resolver restituyendo algo, como en este caso. Entonces la pregunta es, ¿qué pide la situación de mañana de mí hoy? Esto nos lo preguntamos las personas en general y los empresarios también. Entonces, hasta hace unos 20 años o poco más ya, creo, eh, había métodos para ir hacia el futuro. Diversos métodos, ¿no? Comerciales y empresariales para cómo se encara lo que viene después. Pero esto ya desde hace 20 años, dice él, yo creo que es un poco más, porque él se refiere al fin de la Guerra Fría, esto se terminó. Hasta allí, y aclarando lo que sucedió en lo que era la Guerra Fría, que era esta contraposición de la Unión Soviética con la OTAN, entonces había, ante el riesgo de armas atómicas, había paz. Esta presión, este riesgo, hacía que sea predecible lo que había de las dos partes que tenían la fuerza, por tanto estaba todo tranquilo. Entonces estos métodos que había para ir hacia el futuro, de cualquier índole, existían y digamos que funcionaban. De momento que se termina la Guerra Fría, el mundo se convierte en un mundo impredecible. Por tanto, los métodos ya no sirven más para encarar el futuro. Es como que el mundo conocido se cayó. Entonces hay unas cualidades que se reconocieron, que lo reconocieron, si no entendí mal, lo puedo repreguntar si quieren, igual en el libro está, creo que lo reconocen los militares como unos conceptos, pero se aplican hoy a cómo son las cualidades del mundo actual. Y las iniciales en inglés son VUCO, V corta, UCO, que es la V corta por volatility, para nosotros volatilidad del mundo, todo fluye, todo está en el aire. Sería incerteza, no sé cómo se dice en castellano, la no certeza. Incertidumbre. Incierto,
Incertidumbre. Incertidumbre. Gracias, incertidumbre. ¿No? Que ya no hay certezas. Complexity, o sea, complicar, todo es más complicado que lo complicado, ¿no? Es decir, que no se pueden ver las consecuencias. Si tengo un ovillo de lana todo anudado o ya hecho un bollo y yo tiro de un lugar, no sé de dónde va a tironear, porque es por la complejidad, ese tipo de complejidad. Y la ambigüedad, eh, que es eso, lo que parece de una manera, pero no lo es. Entonces, dado estas cualidades del mundo actual, definidas de esta manera, ya no puede funcionar como funcionaba antes, el acceso hacia el futuro. Entonces, la pregunta de este tercer proceso es: ¿qué pide la situación de mañana de mí hoy? Ok, y ahora vamos al cuarto. Gut. Sehr faszinierend. Und jetzt das vierte Prozess. Das war jetzt der zweite Prozess, No, der dritte. in die Zukunft zeigt. Ein für uns ganz besonders aktueller Prozess geworden. Wie geht man damit um? Dann kommt der vierte Prozess, der vierte dialogische Prozess, den nennen wir Entschluss. Das heißt, jetzt wird aus den ganzen Erwägungen, Überlegungen, muss jetzt ein Handeln, ein konkretes Handeln werden. Und das heißt, eine Zusammenfassung der bisherigen Erwägungen ist da natürlich sehr sinnvoll, sollte man nichts auslassen. Und dann aber wohlerwogen fest zupacken. Das ist Entschluss. Handeln, tatsächlich handeln. Und diese Prozesse, die kommen nicht immer so hintereinander, wie ich es jetzt aufgezählt habe. Das geht auch mal durcheinander. Aber am Schluss steht immer das Handeln. Und wenn das Handeln, der Handlungsentschluss gefasst ist, dann hört es natürlich auch nicht auf. Dann fängt ja die Wirklichkeit überhaupt erst an. Und dann überlegt man sich wieder, was machen wir demnächst anders. Und es geht wieder von vorne los. Deswegen Prozess. Entschluss heißt nicht, wie viele meinen, in der Wirtschaftswelt heute, so ist es und so wird es jetzt gemacht. Das ist beschlossen, mehrheitlich oder wie auch immer, autoritär, so wird es jetzt gemacht. Das heißt es nicht, sondern Entschluss ist, wir sind zu einem Ende gekommen, zu einem wohlerwogenen, verantworteten Ende. Und das heißt aber nicht, dass die Welt nicht weitergeht. Also die hervorherrschende Eigenschaften im Entschluss ist die Verantwortlichkeit. In der Beratung die Ideenfähigkeit. Können wir uns etwas Neues einfallen lassen oder leben wir immer nur von den alten Sachen, von Konsequenzen des Gestrigen? In der Transparenz die Urteilsfähigkeit. Kann ich wirklich mit meinem Urteil zugreifen auf eine Situation oder muss ich mir das von anderen vorschreiben lassen oder bestimmen lassen? Und bei der Begegnung gewinne ich, der Einzelne, ein Verhältnis zu meinen Mitmenschen als Mensch. Darüber müsste man viel sagen. Es wird oft missverstanden. Es ginge da um Eigenschaften, das geht es aber nicht. Von Martin Buber stammt das Wort, der Mensch wird am Du zum Ich. Das kann man mal so in den Hintergrund schreiben. Der Mensch wird am Du zum Ich. Buber, nicht wahr? Buber, ja. Mit B. Martin Buber. Martin Mit B. Buber. Mit B wie Bertha.
der berühmte jüdische Philosoph. Bueno, el cuarto proceso dialógico es la decisión, es decir, la acción, la toma de acción em, luego de los tres procesos anteriores, los diferentes encuentros, pensamientos, ideas, de evaluarlos sin dejar nada de lado, es decir, la decisión no es como la conocemos nosotros, con ese criterio de que alguien la toma y que en general es eso, bueno, es esto no y esto sí, elegimos acá, sino que no se deja nada de lado, se evalúa para luego actuar, poner en funcionamiento, es decir, como en ese momento comienza la realidad. Actuar y bueno, y en definitiva comienza todo el proceso de vuelta desde el comienzo también. Esta decisión, que no es tomada como la conocemos hasta aquí por una autoridad o por mayoría, sino que es de todos, algo que piensa en este encuentro los participantes con responsabilidad, escuchando a todos y asumiendo la responsabilidad de esa acción y no basado en decidiendo algo nuevo, por haber pensado algo nuevo y no eh, actuando como consecuencia de lo anterior. Entonces, ¿tengo juicio propio? ¿Es mi propio juicio el que está decidiendo? Eh, lo que gano es una relación con el compañero, con el otro, con el semejante, con el colaborador, y esto está como sustentado, digamos, en un concepto creo que es un filósofo, ahora pregunto, Martin Buber, que dice que el ser humano se convierte a través del tú en un yo. Esto sería como la frase eh, eh, así, para encuadrarla. Ya, Vielleicht gibt es auch Fragen zu dem, was ich gesagt habe, dann kann man die ruhig äußern, gerne. ich hätte eine Frage, einmal zur Abklärung, und zwar, ich habe Entscheidung, ne, die Handlung, Ja. die Entscheidung, das vierte Prozess, als Initiative Ja, ja. aufgeschrieben. Ist das falsch? Als Initiative, als Anregung, ist das falsch, wie ich das notiert habe? Anregung wäre nicht genug. Also ich sage lieber Entschluss als Entscheidung. Entscheidung ist eine mentale Entschließung, eine mentale Weichenstellung. Entschluss ist, jetzt wird so gehandelt. Das Handeln liegt in dem deutschen Wort Entschluss mehr drin, aber das ist eine Kleinigkeit. Ich muss schauen, ob das auf Spanisch, weil es gibt so viele Wörter auf Deutsch, die so spezifisch sind. Das ist ja. faszinierend. Faszinierend und nicht ganz leicht. Ich habe selbst am Anfang Entscheidung gesagt an der Stelle. Und dann habe ich gemerkt, da gibt es was Besseres. Ja, ja. Aber Initiative ist gut. Ja, Initiative okay. ist gut. Also könnte man auch sagen, weil ich glaube, ich habe es genommen von der Übersetzung auf Spanisch. Ich habe das auf Spanisch gelesen und ich wollte wissen, wie es auf Deutsch ist eigentlich. Und auf Spanisch steht dann
glaube ich, Initiative. Okay, das wollte ich erstmal für mich. Und jetzt frage ich, wer Fragen hat. ¿Richtig? Ok, yo le quise, bueno, entonces, me dice si tienen ustedes preguntas, qué preguntas tuvieran y voy a tener que ir al baño rápidamente mientras piensen las preguntas. Ich muss kurz auf die Toilette, ganz kurz, und mittlerweile kommen die Fragen. Genau. Die Frau ist. Okay. Gut. Wir nennen es hier auch verantwortlich Handeln aus Initiative. Ja, ja. Da kommt das Wort auch haben wir auch hier im Titel drin. Ja, das ist eine ausgefeilte. Ich weiß, haben wir länger überlegt Geschichte. mit den Worten. Ja, ja. Ja. Ich habe jetzt noch genommen, was mir einfiel. Mhm. Es ist sowieso ganz gut, wenn es nicht immer dasselbe ist, habe ich den Eindruck. Das weckt die Eigentätigkeit auf. Mhm. Mhm. Ging aber schnell. Ja. Está bien. Bueno, Sí. ok, perdón, acá estoy. Entonces, se abrió para el lado de acá la cosa. ¿Preguntas? Bueno, acá Martín me había invitado justamente a traer alguna pregunta. Las que había pensado eran cuestiones bastante prácticas, pero lo que trajo la charla hasta ahora es más la cuestión de los valores que sustentan esta cultura dialógica, desde mi práctica de sociocracia, que es esto en lo que estoy formada, que enseño y realizo. Creo que se comparten valores quizás, pero siempre dirigidos a una manifestación práctica, ¿no? O sea, los valores que sustentan, en sociocracia nosotros hablamos de equidad, que creo que tiene que ver con lo que nombraron como respeto. La observación de los hechos y transparencia. La transparencia nosotros la hacemos en que todo el mundo tiene la posibilidad de conocer, no hay nada oculto para unos y no para otros, y la toma de decisiones es compartida. Entonces, uniendo todo esto, mi pregunta es si tienen alguna dinámica práctica para que este objetivo de propósitos compartidos, de distribución del poder, se lleve a cabo esta toma de decisiones compartida que requiere una práctica y un ejercicio, no es simplemente un deseo. ¿Es clara mi pregunta, Úrsula? Sí, creo que sí. Ahí voy. Ok. Das ist Alicia. Alicia, ähm, äh, wie sagt man das jetzt? Sie arbeitet und gibt Kurse auch über Soziokratie. Und insofern sie verstanden hat von der dialogischen Kultur, gibt es die Basis ist so, die Prinzipien sind ähnlich. Sie haben andere Namen, aber sie sind ähnlich. Und ihre Frage geht in die Richtung, ob sie praktische Tipps sozusagen haben für die Dynamik bei dieser Treffen der Entscheidungen, der Entschlüsse, wie das in der Praxis, nicht nur im Wunsch, wie das in der Praxis gehandhabt wird. Also,
Es ist die Frage nach Mehrheitsentschluss oder Consent oder wie die alle heißen. Ist das die Frage? A ver, la pregunta es si se trata de consenso o de mayoría Ja. o se refiere Also a eso. Sí, die, sí, sí, por die ejemplo. Frage gesagt, Ya, ist das gemeint? ja, Ja, wie es in der Praxis ausgelegt wird, funktioniert. das ist, also es gibt ja offenbar manche Ähnlichkeiten zwischen diesen beiden Verfahren, die sich aber unabhängig voneinander entwickelt haben. Ich finde das ganz bemerkenswert, dass es diese Ähnlichkeiten gibt. Das Dialogische ist weniger formal streng. Beim dialogischen Verfahren, beim dialogischen Vorgehen kommt es darauf an, dass der Mensch als Mensch mit Geist und Seele und Mut beteiligt ist, auch mit Mut beteiligt ist. Man tut sich da schwerer oder man sieht eigentlich gar keine Möglichkeit, da theoretische Dinge zu unterscheiden, so stark. Und das wirkt sich auch aus auf die Entschlüsse. Also ich darf es mal so sagen. Das ist eine der schwierigen Themen in beiden Fällen dort. Wenn man die Beratung als Prozess gemacht hat, das heißt zum Beispiel zusammensaß in einer Gruppe, in einer kleinen Gruppe möglichst und sich gefragt hat, wie wollen wir jetzt zu einer Entscheidung kommen? Was ist da zu berücksichtigen? Das kann ein langer Prozess sein und es kann ein gründlicher Prozess sein. Und dann kann es sein, und das wäre das Beste, wenn es so passiert, dass man so lange die Gesichtspunkte miteinander in Austausch bringt, bis sich von selbst herausstellt, was das Beste ist. Das gelingt natürlich eigentlich nur in einer Gruppe, die es gewohnt ist, miteinander umzugehen. In dem Maße, in dem man da Formales anwenden muss, und das kann passieren, da können wir gar nichts ändern, muss man es anders machen. Und bei diesem anderen, würde ich sagen, greifen wir gerne zu den Verfahren, die es woanders gibt. Also zum Beispiel zu dem Consent-Verfahren. Das ist dann nicht dialogisch ursprünglich, aber das ist auch eine Möglichkeit. Man hat es ja ausgemacht. Wenn es keinen Widerspruch mehr gibt, dann ist es beschlossen. Das kann sehr wohltätig sein, weil es sonst lange Reden gibt und alles Mögliche. Das weiß ich persönlich sehr zu schätzen. Aber es ist, wenn es wirklich dialogisch zugehen konnte, und das liegt nicht nur am Verfahren, es liegt auch an den Menschen, die da beteiligt sind, dann braucht man es gar nicht. Dann stellt sich heraus, ich würde das zwar so machen, aber mein Gegenüber, der mit der Sache, um die es geht, viel mehr verbunden ist als ich, würde es so machen. Und dann machen wir es natürlich so, wie er das macht. Das wäre eine mögliche dialogische Entschlussfassung. Also man denkt nicht nur bei der Beratung an den anderen, ich muss eigentlich versuchen, wenn ich dialogisch vorgehe, immer mitzudenken, was der andere denkt. Nicht um schneller zu sein als er oder um besser zu sein als er, das gibt es ja auch, sondern um das einzubeziehen. Das Dialogische ist ein integrierender Prozess. Und wenn es gelungen ist, dann muss man eigentlich sich nur noch am Ende verständigen. Also ich habe das jetzt so erlebt, das wäre das und das, was wir jetzt tun könnten und sollten, sehen das auch die anderen so, dass man sich doch nochmal vergewissert.
Aber eine förmliche Abstimmung braucht es eigentlich nur, wenn das nicht vollständig gelungen ist, was ja sein kann und was auch nicht schlimm ist und das ist alltäglich. Und dann müsste man es so machen, Leute, ich mache mal einen Vorschlag, wir haben das alle gehört, so und so, hat jemand was dagegen? Das ist das Konsentverfahren. Das finde ich sehr angemessen in allen Fällen, wo es nicht rein dialogisch geht. Da gibt es noch mehr, Bueno, muy bien. kann man alle benutzen. Man sollte sich dann vorher verständigen, worauf es hinausläuft, dass man also weiß, was passiert, wenn nichts passiert. Wenn es, wenn wir im Beratungsprozess nicht zu einer Selbstverständlichkeit kommen. Das wäre im Dialogischen das Ende der Beratung, eine selbstverständliche Lösung, die sich herausgestellt hat, die vorher vielleicht gar niemand mitgebracht hatte. Wenn man umgekehrt ein Gespräch führt als Diskussion, also mit der Frage, wessen Meinung setzt sich durch, dann geht das nicht. Dann ist es auch nicht dialogisch. Aber diese Situation gibt es und denen müssen wir auch gewachsen sein. Und dann finde ich das Konsentverfahren das günstigste. Da gibt es ja auch mehrere Varianten. Das müsste man sich vorher klar machen. Bueno, bueno, por empezar, bueno, dice Karl Martin le resulta interesante que haya coincidencias en, digamos, los principios de la sociocracia con la cultura dialógica, siendo que no, que se desarrollaron totalmente independientes. Y bueno, en la cultura dialógica es menos formal, es decir, importan menos las formas y las formalidades, por empezar, porque se entiende que cada individuo participante es un ser humano, entendiéndolo como alma que va con su alma al encuentro, con su espíritu y también con coraje. Eso por un lado. Luego, claramente este es el punto difícil, ¿no? Es el punto complejo, el punto de la toma de decisiones. Bien, si se hizo el punto, la parte, el proceso de la interconsulta, que nosotros no usamos esa palabra de esa manera, ¿no? Del intercambio, de que cada uno expuso lo que él deseaba. Si esto se hizo, dice Karl Martin, que como eso es un proceso muy largo y muy profundo, no es una puesta de la mesa de opiniones, sino que es un proceso. Entonces, que surge de sí solo en este intercambio de puntos de vista, que surge de sí solo, de ahí, de todo ese intercambio, surge lo que se va a hacer, lo que se quiere hacer. Esto es algo de largo y es un proceso largo, no algo largo, un proceso largo y también tiene que ver con ese grupo de trabajo, cuán, cuán grupo es, cuán aceitado está, cuánto sabe funcionar, cuán está trabajado cada uno de los participantes. Eso sería en el ideal o en la cultura dialógica sería así como se toma la decisión, de los puntos de vista volcados e intercambiados y haciendo todos los otros procesos anteriores, surge por sí mismo aquel que se va a hacer. Muchas veces esto no sucede. Entonces, eso pasa, es algo también normal, no es algo que hay que observarlo como que fuera un error, sino que es algo normal que no surja esto porque ese proceso no es sencillo.
entonces se opta por el consenso. El consenso como se pone uno de los puntos de vista que haya traído alguien o a lo que se haya llegado, y si no hay objeción, ese es el que se lleva adelante. Esto no Perdón, sería, Úrsula, sí, yo quisiera como aclarar si estamos hablando de consenso o consentimiento. Esto que nombrás vos como dinámica es lo que llamamos consentimiento. Se trae una sí. propuesta y si no hay una objeción, se aprueba. Lo otro sería más el consenso, que todos llegamos a esa misma decisión. De la otra manera es, bueno, puedo aceptarla, aunque a lo mejor no era mi idea original, entonces Entonces no es tengo objeción consentimiento. y es No, consentimiento. no, Sí. perdón, pero me parece que ahí viene muy fino la cosa, que lo que habría Sí, que preguntar es lo siguiente. Yo Sí. estoy entendiendo que no es que alguien trae una propuesta, sino que surge la propuesta en el grupo, entiendo. Mm. Ujú. aparece la propuesta y esa es la propuesta que continúa, pero no es que alguien, bueno, ¿sabes qué? Vamos a hacer tal cosa. No, no surge así, Sí, digamos. sí, ¿Se entiendo, entendió? pero lo que él dice, Sí. si no surge como unidad, que sería Sí. el consenso, bueno, alguien toma tratando de integrar la mayor parte de las cosas que se plantearon, una propuesta, y si no hay objeciones, eso sería la decisión. Eso entendí que No, pero estaba por explicando. eso, ¿qué es lo que hay que Ok. preguntar? Porque para mí Mm, es, digamos, el grupo madura una idea, pero el grupo madura la idea, ¿sí? Si no aparece esa idea, no fracasó el grupo. Continúa el tema del consenso. Bueno, ahora debatamos qué pasa, qué hacemos con esto. Y bueno, y aparecen bueno, sí, estamos todos conformes, listo, vamos para adelante. Pero es como el segundo tema es el consenso, no el consentimiento, sino el consenso. ¿Se entiende? Ahora vamos a preguntarle si es así como yo digo, ¿no? Obviamente. Yo lo que entendí es así como lo estás describiendo vos, Martín, que lo estás diciendo como más adecuadamente en el lenguaje. También es lo que leí. Por eso, pero es muy rico el debate este y preguntarle si es así, porque acá no estamos debatiendo eso, es decir, se madura una idea, pero no como alguien la trae, sino que se madura la idea como el grupo y a partir de eso se decide hacer tal cosa. En el segundo caso, que no aparezca esa idea porque no apareció el grupo, no está trabajado o hay tres que están mirando para el otro lado, aparece el tema del consenso. Eso es lo que yo entiendo. Okay, also, man, wir müssen genau diese Feinheiten, die für uns sehr eben der Punkt sind, auch äh, sichern mit Ihnen, dass wir das verstehen, weil es sind so Wörter, die sich da aneinander kommen und Situationen. Und also das Ideale, also das nicht Ideale, das aus der dialogischen Kultur wäre es, dass die Gruppe eine Idee gereift hat, und wenn das so zustande kommt, dann äh, entschließt das die Gruppe, weil die Gruppe selber Mhm. diese Idee gereift hat, wenn man das so sagen kann. Und wenn das aber nicht so ist, wenn es nicht zu dem Reifepunkt gekommen ist, dann wird das Konsens angewendet. Ja, ja, so. Ja, Ist es richtig so? Okay. ja. Nur nochmal, es gibt einen Unterschied zwischen Konsens und Konsent. Ja, Also ja, das, ich weiß. das, was wir im Konsent, Alltag ja auch im Deutschen haben, es ist ja auch ein Fremdwort im Deutschen, ist ja Konsens. Also, Dann sind alle einig. ja, dass alle einig sind. Und aber jetzt besondere Entscheidungsverfahren ist unter anderem das, was bei uns als Fachbegriff Konsent
genannt Mit wird. T. Mit T hinten, Konsent. Ja, Also, und das ist eben schon ein gepflegtes Entscheidungsverfahren. Und das würde ich Ja. jetzt sagen. Consentido. Ja, ja, genau. das ist es. Also, wenn niemand Genau. was dagegen hat, Ja. ist Ja. Konsent. Wenn Nicht, dass sich alle einig sind, einig sind. Konsent, das ist nicht zu programmieren. Genau. Aber man kann, wenn man ein Verfahren anwendet, um sicher zu sein, kann man sagen, wir gehen auf einen Konsent, Consentido, denke ich, ist das Spanisch. Das heißt, Consentimiento. Ja. ja, das heißt, wenn niemand was dagegen hat, ist es beschlossen. Bei einem Bien. Konsent Entonces, ja, dafür. Entschuldigung, Genau. ich Es habe geht das schon letzte darum, drauf. genau, ob man stärker auf das eingeht, wo genau Einsprüche, Widersprüche zu dem da sind und die werden integriert. Also man achtet darauf, ob etwas noch an dem, was gerade Thema war, noch nicht in Ordnung ist. Und das wird integriert. Das ist Konsens mit Ja. S. Ne? Mhm. Es kann aber auch gut sein, dass man keinen Konsens hat und jetzt wird gesprochen und dann merkt man, mein Einwand ist so unwichtig, den ziehe ich zurück und sagt dann, ich sehe da ganz andere Argumente und dann würde ich das Konsent nennen oder das wird dann Konsent genannt. Ich ziehe meinen Einwand zurück, wir können das so machen. Ich stehe trotzdem dahinter. Sí. Bien, entonces, claro, en alemán estas dos palabras también son, al ser palabras extranjeras, y en alemán es consens terminando con S o consent terminando con T. Entonces, consenso, digamos, es cuando están todos de acuerdo, ¿no? O por mayoría, y consentimiento sería, en castellano, es consentimiento cuando se acepta, aunque porque no hay objeción, pero no significa que estén todos de acuerdo. ¿Está bien? Quiero Entonces, es aclarar eso. que consenso no es mayoría. Consenso es No, unidad. están todos de acuerdo. Es- Sí, exacto. perdón. Consentimiento Yo lo es, anoté hay una bien y lo dije mal. propuesta, sí, y eso, no Bien, hay, entonces, alguien no se opone, aunque no sería su preferencia, ahí es consentimiento, que son como bueno, eso distintos es. niveles de tomar decisión grupal, que esto ahí va mi opinión, creo que lo pongo acá en la mesa, que es muy superadora de lo que es la decisión por mayorías, donde hay una minoría que queda insatisfecha y muchas veces boicoteando o oponiéndose a la decisión mayoritaria. En esta búsqueda a través del diálogo se busca unificar, integrar las posiciones, buscando lo más parecido a una opinión común para poder actuar. Claro, exactamente. Y él decía esto, ¿no? Y que en el consentimiento, que sería entonces consentimiento, ¿no? Eh, la otra opción, ¿no? Cuando uno no llega, cuando el grupo no llega a la decisión porque esté, como dijo Martín, madura la idea, eh, que se integra igual, está integrado a igual en los todos. Lo que dijiste vos recién, Alicia, ¿no? No es que queda. Bueno, me estoy queriendo Sí, aclarar y aquí lo voy a oscurecer. no, es que Está bien. es una cosa muy fina, es una cosa muy Sí. fina que hay que, bueno, nosotros también la tenemos que madurar, ¿no? Ajá. Porque en definitiva no es el consentimiento de que, como le estamos diciendo acá, que bueno, está bien, no estoy de acuerdo, pero la apruebo igual, ¿viste? Sigamos adelante y después por atrás, ¿viste? En el radio pasillo la hago miércoles a la idea porque me pareció un bofe, pero ahí la aprobé, ¿viste?
acá estamos hablando de otra cosa. Acá está diciendo que primero está la unidad, o sea, primero somos todos. Y ahí donde, bueno, aparece ese consentimiento, pero ya siendo todos, ¿entendés? No una idea. Claro, Eso es muy fino, pero eso es lo que tenemos que apuntar, ¿no? Es decir, somos todos, listo. Viste, no sé, un auto. El auto es todo, digamos. Bueno, sí, pero la batería, bueno, no, pero es un todo. Y acá en la decisión no es que, bueno, me sumo a pesar de que estoy en contra de la idea, digamos. No, primero sos el todo. O sea, Sí, primero la conformaste idea, ese todo. el consentimiento significa no estoy en contra. Si estoy en contra, voy a traer mi objeción. A lo mejor no era mi preferencia, pero puedo aceptarla, probarla y llevarla adelante. Y acá Cla- en el chat hay una pregunta que me parece muy interesante de Andrea, que dice, ¿con cuántas personas se va llevando adelante el proceso? Porque, por supuesto, esto es más posible de poner en práctica en cierto número de personas que en un grupo enorme, en una asamblea. Entonces, ¿cuál sería la dinámica desde la cultura dialógica de en qué cantidad de miembros de cada equipo, cada grupo para llevar adelante el proceso? bueno, so eben mit den Feinheiten von wegen Konsens und Konsent. Also sind wir uns klein klar gekommen, dass die Alternative handelt sich um Konsent und dass dieses ein großer Unterschied ist und dass Martin sagt, dass die Basis, das, was zuerst kommt, ist, wir sind alle, die Gemeinsamkeit. Und, und das ist der Punkt. Also, und nicht, dass es alles Zusammenarbeit, die Zusammenarbeit, als das Zusammen, als das Ganze. Und es ist eine Frage aufgetaucht von Andrea und sie fragt, wie viele Menschen sind dabei in so einem Prozess? Wie funktioniert das? Wie geht das vor sich? Ist es äh, gibt es eine Nummer an Mitarbeiter, die in diesem Teil des Prozesses teilhaben? Gibt es eine Anzahl Teilnehmer oder wie geht das? Weil es ist schwierig, sich vorzustellen, dass es eine riesige Gruppe ist. Wie viele Menschen, wie viele Teilnehmer sind dabei? Das hängt natürlich von der Situation ab. Oft haben wir, also im Geschäftsleben werden ja Gruppen gebildet, die beraten und beschließen. Und das sind möglichst nicht mehr als 15. Es wird mit Absicht so hergestellt. Es gibt aber auch größere Versammlungen und da kann man auch fragen. Da wird dann vor allen Dingen auch der Konsent abgefragt. Hat noch jemand etwas dagegen? Also die Alternative ist, sind wir alle dafür? Das ist Konsens. Oder hat jemand etwas dagegen? Das ist Konsent. Und das kann man natürlich auch in einer etwas größeren Gruppe fragen. Eine Formel, wie groß die Gruppe sein darf, gibt es nicht. Wenn es eine Gesprächsgruppe ist, die sich öfter trifft, die sich versteht, das Problem ist ja nicht nur, dass ich zuhöre, sondern dass ich verstehe, was der andere meint. Da kommen ja die meisten Missverständnisse her. Ich habe zwar verstanden, ich kann Deutsch oder ich kann Spanisch, aber ich habe es nicht kapiert. Und in dem Moment, wo eine Gruppe eingespielt ist, dann kapiert man, was der andere meint, auch wenn er noch so komisch redet vielleicht. Und dann kann die Gruppe auch größer sein. Das kommt sehr drauf an. Ich würde es nicht formalisieren.
Und wenn die Gruppe sehr groß ist und sich nicht gut kennt, dann haben wir eine große Herausforderung an den Gesprächsleiter. Dann muss der dafür sorgen, meiner Ansicht, dass wirklich jeder, der was sagen will, nicht nur zum Reden kommt, sondern dass das, was einer sagt, auch verstanden wird. Da muss er nachfragen, wenn das nicht ganz klar ist. Aber das sind schon Feinheiten des Gesprächs. Bueno, en realidad depende de la situación, pero no hay ninguna fórmula en la cantidad de participantes de un grupo. Por ejemplo, en los diversos locales suelen ser grupos de 15 personas aproximadamente, pero realmente no hay una fórmula. Tiene que ver también con cuán aceitado está ese grupo de trabajo entre sí. Porque no solo se trata de escuchar lo que diga el otro, al otro, sino también de entenderlo. Entonces está totalmente relacionado con cómo trabaja ese grupo de trabajo y no con el tamaño. Y en caso, o sea, no habría ninguna fórmula. eh, y en caso que hubiera algún tipo de reunión que fuera de muchos miembros, de muchos participantes, ahí la clave está en ¿cómo se llama, el mediador? No se llama mediador, ¿cómo se llama? Facilitador, Facilitador. El Moderador. facilitador, moderador. moderador, que ahí estaría toda la cuestión en las capacidades del moderador para no solo hacer espacio para que hable el que quiere hablar, sino para que se lo pueda entender. Así que no hay fórmula, depende del grupo y sus capacidades. Úrsula, yo le quería agradecer porque ya pasamos un montón de la hora que habíamos comprometido con él, de decir que era una sola hora, ya le dimos casi 2 horas. Le quería agradecer y si tiene algo que quede ahí guardado que se le ocurre hoy presentarnos, con gusto lo recibimos, si no les agradecemos el enorme gesto que han tenido para con nosotros de estar casi 2 horas acá reunidos y charlando. Y obviamente vos, Úrsula, genia total, porque la verdad que traducir tan finamente es complejo, ¿no? Así que agradecido de corazón. Gracias. Me hierve la cabeza, decía Palmiro Caballasca. Bueno, Herr Karl Martin und Angelika, herzlichen, vielen lieben Dank für dieses Treffen, für diese Zeit. Wir sind ziemlich viel länger unterwegs jetzt, als wir verabredet hatten, und deswegen möchten wir auch uns bedanken und an alle, die da sind. Möchten Sie vielleicht etwas, was Sie noch mitteilen möchte, das für Sie wichtig ist, ein Stückchen, eine Perle oder etwas, was Sie noch aus sich her möchten mitteilen für heute? Vielleicht dies. Wenn wir uns vereinigen, versammeln, um zusammen zu sprechen, dann kommt es sehr darauf an, ob wir etwas zustande kriegen wollen, etwas Gemeinsames, oder ob wir als Einzelne Recht behalten wollen. Das kann man sich immer vorher überlegen und davon hängt es ab. Wenn Sie unbedingt Recht behalten wollen, dann, und ich weiß das, dann kann ich so reden, dass ich besser bin als Sie. Das ist aber kein Gespräch. Also so ist es gemeint. Gespräch meint, wir wollen zusammenkommen, auch wenn wir noch nicht zusammen sind. In diesem Sinne danke ich auch für die vielen auch Fragen und Beiträge, die hier aus der Versammlung gekommen sind. Ich kann gar nicht genau ermessen, wie groß die Versammlung ist. Da tauchen immer wieder neue Gesichter auf.
Ja, ich würde auch gerne noch eine Sache sagen, die hängt ganz eng mit dem zusammen, was Karl Martin gerade gesagt hat. Jetzt in dem Versuch, diese Entschlussprozess mit der Frage, wie geht der denn vor sich, wo wir da dran waren, ist mir noch mal deutlich geworden, dass ganz entscheidend ist, wie die Menschen in dem Beratungsprozess miteinander umgehen. Und das ist genau das, was Karl Martin jetzt besonders hervorgehoben hat. Also geht es darum, dass ich mich mit meinem Anliegen durchsetze, oder geht es darum, dass wir uns bemühen, die gemeinsame Sache von verschiedensten Seiten aus zu beleuchten und dass sich dann auch herausstellt, was jetzt im Moment wohl das Beste ist. Das ist eine andere Haltung, die ich dann in so einem Beratungsprozess habe, und die verbessert es sehr, dass wir als Gruppe zu einem Entschluss kommen. Bueno, entonces muchas gracias también de parte de Karl Martin, que no sabe exactamente cuál es la cantidad de gente que está, pero que se asombra de ver que van apareciendo otros. Así que también muchas gracias por eso. Y bueno, lo que él dice es lo siguiente: cuando nos juntamos, cuando nos encontramos para hacer algo, va a depender de si queremos realmente lograr algo o si lo que queremos es tener razón con nuestra idea, nuestra propuesta. Y que eso toca pensarlo antes, y que depende de eso, depende de la actitud esa, de cuál es el objetivo. Entonces, si yo quiero tener razón y que se lleve adelante mi idea, pues es en realidad fácil prepararse para eso y lograrlo en un punto, pero eso ya no sería una conversación, no sería un diálogo. Y la idea de estos encuentros y de esta manera de estos encuentros humanos es que nos queremos encontrar en algún lugar, aunque no estemos juntos en el punto de partida. Y Angélica retoma lo mismo, el mismo punto que en este proceso de tomar una decisión, y que realmente la clave son cada uno de los participantes, de esos seres humanos, que si es que van a querer tener razón sobre algo o si van a querer iluminar la situación con las diferentes posibilidades que tienen para luego decidir qué es lo mejor de eso. Y esa actitud que ya va a estar sucediendo en el proceso del encuentro, de la interconsulta, de elaborar el tema, eso es lo que eso esté bien hecho, ese proceso es lo que mejora las posibilidades de llegar a una decisión donde todos estén bien con ella. Excelente. Bueno, muchísimas gracias a todos y bueno, agradecerles nuevamente y nos estamos encontrando en alguna otra oportunidad. Gut, dann vielen Dank an alle und wir treffen uns nächstens, hoffentlich. Gracias. Vielen Dank auch an Gracias, Ursula muchísimas gracias. Danke. große Mühe, jetzt da zu folgen und zu uns zu sprechen. Vielen Dank. Danke, gerne. Es ist so faszinierend. Ich möchte am liebsten bei euch sein und jetzt Kaffee trinken und weiter. Und in Heidelberg ist sicher voller Blumen schon.
Ja. Ah, wie schön. Kommen Sie mal vorbei. Danke. Auf dem Ja, Weg, gerne. auf dem Weg in Sehr die Schweiz. gerne. Gut. Sehr gerne. Chao. Bueno, Muchas muchas gracias. También los Gracias, agradecimientos a Martín. todos. Gracias, gracias. Un Gracias. placer. Buen día. Gracias.